se. Line khai rwgadi, phak khai rwgadi. Long live, long live, long live. TWF. Long live, long Ni o jaga o tini je tongnai Kokborok news channel tei Bangla news channel, sobaike osongkho dhonnobad janai ebong norok jotono belai khe hambai. Chwng sai mano o jaga o tini Ambassa Nogor Panchayat ni kaisa election wngnani thang tongo. Election, protek bar election no chwng nugo, jeta tini khnakha je osombob hwnwi kuno kwrwi, chwng osombob no bo sombob khlai mankha je Tipra Motha dophani thansa no twiwi ba o hamkrai, o hayungni hamkrai no twiwi samung khlaima bai ADC haparo bo haino chwng nukha, kwtal khe kaisa party ghosona rima logi logi no chwng tini o jaga o ADC hapang khaui mankha. Obo hai kheno chwng tini chini o jaga o tongo, chini 15ta o Ambassa Nogor Panchayat ni under o, aboni bisingo Purosabha, aboni bisingo tinjon chwng o jaga participate khlai tongo. Chwng belai kheno bongni mwkhang nugwi bo chwng khatung khajang laijak. Tai chini o jaga tini je phainai kwbangma supporter rok phaijak, tai nogo achugwi tongwi bo borok bo haino khapang srangwi tongo. O jaga o ang nukha 3 number ward o chini Baulia bosti ni bukhukjwk chini Seba Koloi, bono bo norok nai nai di, bobo mwkhang kwchwng wngjak. Tamo hwnkhe chwng abono teibo ma swng sari lainai. 4 number ward Santipara, ah jaga chini takhuk Animesh Debbarma, bobo haino chwla kahama sikla kho. Hwnkhe asa tongo chwng, tei kaisa tongo chwng 15 number ward Johor Nogor o Rinku Mok, bono bo haino chwng belai kheno kwsrang nugo, kaham nugo. Obo hai kheno chwng bwskangni sal chini tabuk je election wngnai, election participate khlaina thangtani o ang joto lukurokni thani o borokni wngwi koinani thango. Phaidi chwng borokno kwbang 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 vote riwi chwng bono kwplai khlainai. Borok khorokthamno chwng o jaga kwplai khlaimani ortho bubagrani nok twino chwng humani kwlainai. Chwng o jaga o borok khorokthamno kwplai khlaimani ortho o jagani je leading part o tongnai borokni kwplai wngnai. Borok khorokthamno chwng kwplai khlaimani ortho chini Tipra dophani thansano chwng teibo hamjakmani kwlainai. Aboni bagwi chini bubagrani hamjakmungno twiwi tai chini o dophani thansano twiwi chwng o jaga Ambassa o tinta jaga je participate khlainani thang tongo, a jaga o norok borok jotono tini je news channel ni bisingtwi nai tongnairokno bo ang kwcharnai, borokno phaidi chwng support khlai laiano. Ar support khlai lai tini o chwng nugo kebo front o phai khlaio, kebo ungklok twi khlaio. Haiya da na? Je bwskangni pala, abo simino pala kwrak, abo haiya. Bwskango tongwi swkango je nukjaknai pala, abo bo kwrak. Ungklogo sungchanai pala, abo bo rago. Am bagwi kwbangma chini abo hai khe huijagwi je pala wngwi bachanairok norokni thani o ang kok kwcharo. Tai kaisa kok chini o jaga Tipra Mothani je chini supporter rokno bo ang o kok kwcharnai. Phaidi chwng shantipunno babe jahate o vote o election no chwng lairi mannani. Bulai toklai abo chini bagwi kotor ya. Participate khainani phaitani o chwng jitinani bagwi khlainai, tamo khe walainani, bulainani bagwi ya. Haiya da na? Jotono chwng obono tongnai je chwng hamjak laima bisingtwi khaiwi. আমরা আজকে বাংলা নিউজ মিডিয়াদের তরফ থেকেও আমি সবার কাছে অনুরোধ রাখতে চাই যে আমরা ইলেকশনে পার্টিসিপেট করব, কিন্তু আমরা সবাই জয়ী হওয়ার জন্য প্রস্তুত থাকব, কিন্তু লড়াই ঝগড়া এইসব থেকে যাহাতে সবাই দূরত্বে থাকে, যাতে শান্তিপূর্ণভাবে ভোট পার্টিসিপেট হয়। যে জয়ী হবে সে জয়ী হবে এবং যেই পরাজিত হবে সে পরাজিত হবে। সেখানে এর জন্য আমি সবার কাছে অনুরোধ রাখবো, যাহাতে আমরা এই আমবাসাবাসীদের কাছে আমার অনুরোধ থাকবে যে আপনারা যেই যার পছন্দের মতো রাজনীতি করতে পারেন, কিন্তু রাজনৈতিক হিংসাত্মক রাজনীতি না করে একটা ভালোভাবে আপনারা এই রাজনীতি বা এই ইলেকশনটাকে যাহাতে পারাপার করে, এর জন্য সবার কাছে আমার অনুরোধ থাকবে। এবং আমি আশাবাদী আমাদের তিনজন প্রার্থীদেরকে আমরা বিপুল ভোটে জয়ী করাবো। সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ। Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! আপনারা পৌরসভার কোন কোন ওয়ার্ডে দাঁড়াইছেন, কে কে দাঁড়াইছেন? আমরা তিনটা ওয়ার্ডে দাঁড়াইছি। আমি 15 নম্বর থেকে রিঙ্কু মগ, 3 নম্বর ওয়ার্ডের থেকে ম্যাডাম সেবা কলয়, আর 4 নম্বর ওয়ার্ডের থেকে আমরা অনিমেষ দেববর্মা। আচ্ছা, আপনারা তিপ্রা মথা দলের থেকে জয় নিয়ে কতটুকু আশাবাদী মনে করছেন? জয় নিয়ে আমরা অনেক আশাবাদী, আর প্লাস 2023-এর পর যে সরকার হইব, এটার মধ্যে আমরা তিপ্রা মথা আছি অলরেডি। আচ্ছা, 4 নম্বর ওয়ার্ডে দেখা যাচ্ছে বিজেপির পুরখা নেতা গোপাল সূত্রধর তারা এর প্রতিদ্বন্দ্বী। তো এভাবে এটা কিভাবে নিতেছেন আপনারা? অ্যাকচুয়ালি ওরা রুট লেভেলটা একটু ভালো না, স্ট্রাকচার ভালো না। মানে আপনারা জিতবেন? অবশ্যই, অবশ্যই, এটা নিশ্চিত অলরেডি আমরা। আমরা আমবাসা মিউনিসিপ্যালিটি কাউন্সিলের 15টা ওয়ার্ড আছে, 15টা থেকে আমাদের ত্রিপুরা মথা হইতে 3 নম্বর word ST women reserve, এখানে আমরা প্রার্থী দিচ্ছি সেবা কলয়, এবং 15 নম্বর ওয়ার্ড এসটি, সেখানে রিঙ্কু মগ, এবং 4 নম্বর ওয়ার্ড, সেখানে জেনারেল, আমরা ত্রিপুরা মথা হইতে অনিমেষ দেববর্মাকে প্রার্থী দিয়েছি। জয় নিয়ে কতটুকু আশাবাদী আপনি? জয় নিয়ে আমরা নিশ্চিত, কারণ মানুষ এখন চোখ বুজে গেছে এই বিজেপি এবং আইপিএফটি সরকারকে। এখন ত্রিপুরা মথা সবাই, এই পাহাড়ে হোক, গ্রামে হোক, সব জায়গা ত্রিপুরা মথা মহারাজের যে আইডিওলজি, সেটা সবাই মনে দিয়েই আমাদের প্রচুর সমর্থন, সেটা আমরা নিশ্চিত জয় হব।